2 mac no fura maiyafua íba ar uggúa zamai ham gorí félaiye. Te ar uggúa zamai ham gorí félaiye de hísabe ore de mani eçé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggúa maiyafuattú zamai mori giyé goi, íbattún iddot guzara forer. Iddot hótom óibar age uggúa moloi sáfe thiañ hái íbare ar ekzonore biya gorai diyé. Emottá ektelaf ói giyé goi. Baáz ki hoódde ki iddot hótom no, baáz ki hoódde ki fare. Ze moloi sáfe biya gorai diyé, íba hoódde fare. Eçé ítarar dormiyanor mazé hotá barabari ói giyé goi. Toi yián masala foriskar goríbolla añár hañsé pec goijjé, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. 10 din muddot fala foribó. Ar kiyó hoódde ki fare. Ar fare hoódde íba honnúa hoilé, íba uggúa duróttu thiañ diyóre zibá moloi sáf biya gorai diyé, moloi sáf íba de asé fare hoór. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé añár bái zibáye thiañ háiyore iddot hótom óibar agottún ze maiyafuar zamai mori giyé goi, e maiyafua íbare, íbar egana gucíttu thiañ hái ar uggúa ar oinno zagar mazé biya di félaiye, moloi sáfare hoóidde yá, one ki musolman naki musolman no? Ar moloi sáfor lokob ekkán loi, moloi buli hoiyóre, córiyot loi kiyólla thatthai gorór obadi. One nizor fuain córe salai no faile, salaibálla onottún muckil ói gile goi. Ruwa dito zoó na, bac kaitto zoó na, gas kaitto zoó na. Maincé kuli ham gorér de ne. Ham de asé, aib asé niki? Ze honó ham gorón, yián honó córiyotor mazé aib nái to. Rosul sallallahu alaihi wasallame sóol soráiye. Zedún sáhaba keram ókkol asé, bekkún sóol soráito de, ette uñth soráito de. Ham aib asé niki? Ze honó ham tuñí muúntu faiyó ham goríyore, tuáñr bou fuare hába gorá tuñí. Endilla Kuran Córif loi kélai thatthai goríyore, córiyotor mazé nái de ekkán ciz, tuñí Kuranore dhiyai zai, hodún thiañ fuain cúaindore de asé tuñí hábaibolla, cúndor gorí hoor fiñdáibolla, Kuran loi thatthai gorór, moloi sáfor lokob di. Tuáñr duara dinor ehanot no ne, dinor tonozzuli, dinor enhetat, dinor bonnai, ulama ókkolor bonnai, córiyotor bonnai. Engori córiyotor dor dijja gorí féla tuáñra kene? حسبنا الله ونعم الوكيل. Tuñí ayat ibá no foró, no fúno, no foró ri. Tuñí to fonná de no foró. Ene kurta gat di dir moloi sáf kualai. Honó zagat tuñí waz nosiyot or mazé hoi dudda no fúno ne. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar ayat ibá wadeh. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Nasse qat'i. Kuran Córif ayat. Honó maiyafuaindóttu zodi zamai mori giyé de óile, e maiyafua íbattún 4 mac 10 din iddot guzara foribó. Tui, tui ar uggúa zamai biya gorí faribá de. 4 mac 10 din foijjonto entezar gora foribó. Íbare iddot buli hoó. Nasse qat'i dara sabet. Tuñí 2 mac bade keéngorí de asé, ar uggúa morotfuare tuñí biya gorai dila. Tuñí ayat ibá tuáñr hañsé no foóñse? Tuñí Kuran Córif loi kélaila de no ne? Tuñí Kuran Córif tuñí de asé zani bade no mano de tuñí. Tuñí din Islamot asó, tuñí musolman asó. Kiyá tuñí Kuran loi thatthai goijjó de? Kuranore tuñí thain thain no. Kuranore kiyá? Moloir nam di. Tuáñre gunda hoileo, soila hoileo, tuñí de asé damish hoileo, tuñí de asé jahel hoileo, tuáñre de asé dal mudil hoileo de sóiyi, sóiyi óibo. Kuran loi thatthai gorór. Kurane hoódde 4 mac 10 din. Tui 4 mac 10 din agottú maiyafua íbare ar zagar mazé biya dile. Bolki honó zagar mazé endilla córiyot tela ham goille, jehalatan no zaniyóre, mosala no buzi, tui aró mosala boyan goríba de no ítarare. Ítarare rukíba de no tui. Tui keéngori biya gorá dile? Abar indi de asé, ede bazabazi dór de. Hé? Tuáñr to ki hon dolile tuñí maiyafua íbare 4 mac 10 dinor agottú biya dila ar zagat? Moloi sábore hoiddé. Te ar uggwá báiye mosala yián foriskar goittám sar. Añí hoitte, añárar córiyotor boardottún, Mojlisul Alar Darul Iftar boardottún añí elan goitte, ei 4 mac 10 din ze maiyafua íballa iddot, ze maiyafuattú zamai mori giyé goi, ei maiyafua íbattún 4 mac 10 din iddot guzara foribó. Guzari baade ar uggwá zamai biya gorí faribó de. Há, albatta ekkán rasta asé. Rasta óilde ki, maiyafua íba zodi hamel óile, zamai mori zabar somot mazé maiyafua íba hamel. Zetún mazé maiyafuar hamel feçottún fua íba ói giyé goi, iddot hótom. Yar baade zaiyóre nefasor muddot asé. Fua zettó ói giyé goi nefasor muddot asé, tuñí nefasor mazé biya gorí faribá né? Háizor muddotor mazé tuñí biya gorí faribá né? Akdó neka ek jinis, kintu mujama'at yián arek jinis. Kintu ze maiyafua uwá zamai mori giyé goi, maiyafua íba zodi hamel táke de óile, uwá hamel íbar iddot. Ó fua ói giyé goi naki, halas, iddot hótom. Yar baade tuñí akdó neka nefasor halotor mazé, akdó neka háizor halotor mazé, akdó neka yián gorí fare no fare, yián mazé ektelaf, kintu jema ziyán asé yián tuñí gorí no faribá. Mil milaf ziyán asé yián. Zodi ó akdó neka gorí faillé uddó, kiyá iddot hótom ói giyé de íbar. Etolla bóli ore murubbi ókkol, mosala iín foriskar. Há, albatta zodi maiyafua íba hamel no de óile, zamai mori zaibar cót, íbattú 4 mac 10 din iddot hí guzara foribó. Honó ufai nai. Ar honó zagar mazé maiyafua íbare biya di no faribó, zetún foijjonto iddot hótom no. Zodi diye de óile, óde óde akdó neka yián sóhi no, yián fasid ói zaibo goi. Abar yián eada gora foribó, louta gora foribó, louta foribó, 4 mac 10 din foijjonto maiyafua íba entezar goribo, tar baade das biya gori faribo dar zagar mazé. By chance gori felaileyó yián akdó fasid ói zaibo goi, abar akdó neka gora foribó. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.